hawm rau hnub no. Ces kuv tuaj kuv npaj tsis tau dab tsi tuaj, txog no ces ob tug txwj laug kom kuv npaj Vajtswv txoj lus. Vam thiab cia siab tias Vajtswv txoj lus no thaum peb mloog tag lawm yog ib txoj lus uas chawm tau peb txhua tus txoj sia. Peb los mus saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16. Leej twg muaj thuam Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm no. Peb sawv daws thov Vajtswv ke, peb mam los mus saib txoj lus. Txhua tus kom peb mloog tag, peb txawj ua lub neej rau koj, txawj mloog koj lus lawm tom ntej, lub hom phiaj peb los koj txoj lus sib cog mloog ke no fij koj, Tswv Yexus peb taig thov txhua yam ntawm Tswv Yexus npe thov. Amees. Peb los saib Vajtswv txoj lus nyob ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16. Ntawm no nws hais tias, rau qhov vim Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leej tub los rau hauv ntiaj teb no. Tus uas ntseeg Neeg Leej Tub, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis nws yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis. Tiam sis tus uas tsis ntseeg Neeg Leej Tub, tus ntawd twb raug lub txim. Rau qhov nws hais tias, vim Vajtswv hlub tib neeg ntiaj teb no mas rau qhov peb tib neeg ntiaj teb tsis yog peb ua tau zoo es Vajtswv hlub peb, vim peb yog neeg txhaum. Es Tswv Yexus nws txaus siab los tuag ntawm koj thiab kuv, twb vim yog peb tej kev txhaum. Tsis yog Tswv Yexus muaj kev txhaum es nws txhaum es nws thiaj tuag, twb vim yog koj thiab kuv tsis mloog lus es Tswv Yexus thiaj tau nqis los yug ua neeg, es nws thiaj los tuag theej koj thiab kuv, coj koj thiab kuv los ua nws tsav neeg. Es thiaj hais ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 no, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb. Vajtswv hlub neeg ntiaj teb tsis yog hlub koj hlub kuv xwb, hlub tag nrho tib neeg ntiaj teb ua si. Vajtswv tsis suav thiab tsis hais tias xeem Hmoob los xeem koj, hlub kuv heev mas kuv thiaj los yug ua noob neej. Nws twb tsis muaj txhaum, tiam sis nws tau los yug ua noob neej los theej koj thiab kuv tej kev txhaum, es lawv coj koj thiab kuv kom koj thiab kuv muaj feem rov qab mus cuag Vajtswv dua, muaj feem rov qab mus ua Vajtswv tsav neeg dua. Tswv Yexus txaus siab luag muab nws ntsia saum ntoo khaub lig. Thaum luag muab nws ntsia rau saud nws yeej tsis cem thiab tsis hais luag. Nws tseem tias, Leej Txiv, zam txim pub rau lawv vim lawv tsis paub. Yog peb noob neej, kuv xav tias yog peb noob neej, ib tug twg muab yus coj mus ntsia no mas yuav foom tsis zoo rau luag. Tiam sis Vajtswv yog tus uas ncaj ncees, nws yog tus uas muaj kev hlub, mas nws txoj kev hlub uas nws pub koj thiab pub kuv, mas nws tsis suav tias nws yuav cem tus twg los thuam tus twg. Tswv Yexus thiaj qhia kom peb txhua tus uas yog Vajtswv cov me nyuam, peb muaj lub siab hlub, muaj lub siab zoo li me nyuam yaus lub, mas peb thiaj ua tau Vajtswv tsav neeg. Vajtswv txoj lus muaj tseeb, Vajtswv yog tus muaj txoj kev hlub tiag tiag. Lub sij hawm thaum peb sawv daws mloog peb hnov Vajtswv txoj lus no, kuv xav kom peb cov uas los ntseeg Vajtswv lawm peb sawv daws muaj txoj kev hlub. Peb nco ntsoov tias Tswv Yexus nws yog neeg, tsis yog neeg li koj thiab kuv, nws yog tus Tswv uas tsim koj thiab tsim kuv, tiam sis nws txaus siab los ua neeg zoo li koj thiab kuv, es thiaj coj tau koj thiab coj kuv rov qab mus cuag Vajtswv. Yog hais tias muaj peb cov no, ib tug twg yog luag muab rau txim, koj puas txaus siab tias cia kuv mus theej koj, es cia koj rov qab los nyob? Peb yeej tsis muaj ib tug twg yuav txaus siab mus li no. Leej twg, tus twg yog rau txim, lub txim uas nom tswv rau txim es txim tuag lawm, mas sawv daws yog muab ib tug coj mus theej leej twg los yeej tsis kam. Tiam sis Tswv Yexus txaus siab los theej koj thiab theej kuv, es nws los tuag saum tus ntoo khaub lig es kom txwv koj thiab txwv kuv rov qab mus nrog Vajtswv, rov qab mus rau Vajtswv teb chaws qhov chaw tau zoo. Tsis zoo peb nyob ntiaj teb no, es peb niaj hnub quaj los kua muag, peb niaj hnub muaj txoj kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag. Es peb los cuag Vajtswv, ces Vajtswv yog tus muaj txoj kev hlub, nws yeej hlub koj thiab hlub kuv. es nws thiaj los cawm koj los cawm kuv kom peb tau rov qab mus cuag Vajtswv dua, peb tau mus ua Vajtswv tsav neeg, es peb ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub, vim yog Vajtswv hlub hlub peb, es Vajtswv thiaj cia nws Leej Tub Yexus los tuag hauv ntiaj teb los yug ua neeg tuag saum tus ntoo khaub lig, nws cov ntshav thiaj los theej los ntxuav koj, los coj koj rov qab mus cuag Vajtswv, los ua Vajtswv tsav neeg. Es txij lub sij hawm thaum koj los ntseeg Vajtswv lawm, koj dim ib puas tsav yam uas dag tauj dab qhev, txij tej yam uas peb tsis paub. Nej cov Hmoob yog li cas, peb xeem Hmoob Lauj no mas yog cov ua dab hnyav tshaj plaws. Peb cov no yog muaj, kuv yawg mas nws muaj peb tus poj niam, mas thaum uas lawv peb tus no tuag tag thiab kuv yawg tuag lawm no mas, ib lub xyoo no mas yawg los yuav nyuj dab tag no mas pog hlob yuav, pog hlob yuav tag, lub xyoo tom qab pog nrab los yuav, pog nrab yuav tag, ces lub xyoo tom qab ces pog yau los yuav, pog yau yuav tag nrho tis rov qab yawg mas peb lub neej txom nyem kawg. Tiam sis thaum peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb tso plhuav tej no tsis kov tsis ua ib sim neej, peb tau txais txoj kev kaj siab lug vim Vajtswv txoj kev hlub uas nws pub koj pub kuv, peb thiaj muaj feem los ua Vajtswv tsav neeg, ua Vajtswv haiv neeg. Twb vim yog peb noob neej tsis mloog lus, Tswv Yexus thiaj nqis los yug zoo li koj thiab kuv, peb cia ua